Suara Jerman Deutsche Welle mempersembahkan Belajarlah Bahasa Jerman bersama Deutsche Welle. Lernt Deutsch bei der Deutschen Welle. Dengan siaran kursus berjudul Auf Deutsch gesagt. Selamat berjumpa kembali kami ucapkan kepada saudara pendengar sekalian dalam siaran pelajaran sekarang ini. Kami maksudnya ialah Helga, Peter, dan Murti, yaitu saya sendiri. Halo. Halo. Dengan judul "Tetapi sekarang kantor posnya tutup", dimulailah bagian kedua dari kursus bahasa Jerman kita ini. Semua pelajarannya Anda dapati dalam buku pengantar bagian kedua. Tetapi hari ini akan kita tinjau kembali sebentar beberapa hal dari dua cerita terdahulu dari kursus bagian pertama dan tentu saja sekaligus ditambah pula dengan soal-soal yang baru. Bagaimana Helga? Barangkali masih ingat kamu tentang mahasiswa yang mau menambah uang saku dengan pekerjaan di dalam rumah? Arbeit im Haus. Ya, terima kasih Helga. Begitulah dalam bahasa Jermannya. Atau bagaimana dengan Gabi waktu itu yang tidak datang menepati janji, sementara Franz dan Dino sudah menunggu 2 jam di kafe. Peter. Wir sind schon 2 Stunden im Café. Ya, terima kasih. Kalian tahu kan apa yang mau saya bicarakan? Yaitu ada 2 ungkapan. Im Haus. Im Café. Di sini ada 2 ungkapan dengan kata sandang netral. Tetapi dapat juga diambil kata dengan kata sandang maskulin, misalnya der Bahnhof, stasiun. Jadi kita tunggu di stasiun. Wir warten im Bahnhof. Im Bahnhof. Lain bunyinya pada kata dengan kata sandang feminin di, misalnya di Stadt. Coba kalian berikan contoh sebentar ya. Wo ist Walter? In der Stadt. Walter ist in der Stadt. Nah, saudara pendengar, yang Anda dengar tadi tidaklah lain daripada apa yang dinamakan datif, yaitu kasus ketiga. Datif ini antara lain diperlukan untuk menyatakan di mana seseorang berada atau di mana adanya sesuatu. Jadi tidak selalu harus orang. Kata im yang sudah kita kenal dan yang sering sekali dipakai itu adalah gabungan dari in dan dem, juga disebut kata sandang datif. Kita dengar saja sekali lagi dari Helga. In dem. Im. In dem Café. Im Café. Im Café. Bentuk datif dari kata sandang feminin der tidak dapat bergabung atau dilebur dengan preposisi in. In der Stadt. In der Diskothek. In der Pension. Kalau sekarang Anda dengar dari Helga dan Peter dialog yang berikut, mungkin situasinya tidak asing lagi bagi Anda. Maka, perhatian Anda akan dapat lebih dipusatkan pada bentuk datif yang baru tadi. Permulaannya begini. Seorang pemuda, Arno, bertanya kepada pacarnya Inge, apakah dia tidak mau ikut pergi ke kota. Inge, was machst du heute? Was machst du? Ich möchte in die Stadt gehen. Was machst du in der Stadt? In der Stadt? Ins Kino gehe ich. Gerda und Heinz sind auch in der Stadt. Sie gehen ins Kino International. Nein, danke. Ich habe keine Lust. Ich möchte lieber zu Hause bleiben. Jadi Inge lebih suka tinggal di rumah. Untuk mengatakan itu, dipakainya suatu kata kerja modus yang sudah kita kenal. Nah, bagaimana Helga? Ich möchte. Ich möchte lieber zu Hause bleiben. Mungkin Anda masih ingat bahwa dalam kalimat-kalimat serupa itu, sesuatu yang diinginkan selalu disebutkan di akhir kalimat. Misalnya tadi, zu Hause bleiben, tinggal di rumah. Kata kerjanya dalam infinitif bleiben. Tempatnya di akhir kalimat. Ich möchte lieber zu Hause bleiben. Tentu masih ada beberapa kata kerja modus serupa itu lainnya. Nanti dapat Anda dengar 2 buah lagi. Katakanlah Inge masih mau menulis surat, dan Arno bertanya apakah surat itu harus ditulis hari ini juga. Dikatakannya demikian.
Musst du den Brief heute schreiben? Ya, Peter. Sebetulnya harus kamu katakan dengan nada tidak sabar sedikit begitu. Musst du den Brief heute schreiben? Terima kasih. Pertanyaan tadi dimulai dengan kata kerja modus yang baru. Helga, cobalah kamu perkenalkan sebentar bentuk-bentuk orang yang terpenting kepada para pendengar kita ya. Ich muss. Du musst. Er muss. Sekarang awas. Dalam bentuk jamak vokalnya berubah. Wir müssen. Ihr müsst. Sie müssen. Terima kasih Helga. Dan sekarang dilanjutkan percakapan antara Arno dan Inge. Inge mengakui bahwa suratnya juga dapat ditulis besok dan mengatakan, Ich kann den Brief auch morgen schreiben. ya, dan sebagai pengganti kata brief, supaya tidak harus diulang lagi kata itu, dipakainya kata ganti. Nah, bagaimana Helga? Ich kann ihn auch morgen schreiben. Dan sekarang Anda dengar kata kerja modus baru yang kedua. Helga mengatakan dulu bentuk-bentuk orang yang terpenting. Ich kann. Du kannst. Er kann. Wir können. Ihr könnt. Sie können. Jadi dalam bentuk jamak, vokalnya berubah lagi. Dan beginilah percakapan antara Inge dan Arno berakhir. Was machst du denn zu Hause? Ich möchte noch einen Brief schreiben. Musst du den Brief heute schreiben? Nein, ich kann ihn auch morgen schreiben. Also gehen wir. Gut, gehen wir. Ich komme gleich. Aber ich gehe nicht ins Kino. Ich möchte lieber in die Diskothek gehen. Was machen wir in der Diskothek? Saudara pendengar, Helga dan Peter telah mempersiapkan suatu dialog serupa itu, sehingga hal-hal yang baru kita pelajari tadi, yaitu bentuk datif dari kata sandang dan kata-kata kerja modus müssen dan können, dapat Anda dengar lagi dalam situasi yang baru. Tetapi perlu diperkenalkan dulu kata kerja untuk makan, yaitu essen. Essen. Ich esse. Wir essen. Ya, dan seperti berbicara, sprechen, kata kerja essen tadi juga berubah vokal dalam bentuk orang kedua dan ketiga tunggal. Du isst. Er isst. Ya, begitu juga dalam bentuk suruh atau imperatif, tetapi hanya pada bentuk sapa atau bentuk tegur akrab dengan du. Iss. Iss. Dino iss. Herr Berluzzo, essen Sie. Dengan demikian, sekarang kita kenal juga pelengkap yang perlu dari minum, trinken. Maka ajakan atau permintaan makanlah dan minumlah dalam bahasa Jermannya. Iss und trink. Atau dengan kata kerja modus, Du musst essen und trinken. dua orang gadis muda, Krista dan Monika, yang berada di suatu kota asing menanyakan jalan kepada seorang laki-laki tua. Mereka mencari kantor pos. Bahasa Jermannya bagaimana? Das Postamt, die Postämter. Wir suchen ein Postamt. Percakapan yang berikut mungkin tidak asing lagi bagi beberapa pendengar. Wir suchen ein Postamt. Sind Sie nicht von hier? Nein, aber Sie können Deutsch sprechen. Wir verstehen Deutsch. Ein Postamt.
Hier gibt es 3 Postämter. Sie können hier rechts gehen, aber Sie können auch dort links gehen. Oder geradeaus. Da ist auch ein Postamt. Wir gehen lieber geradeaus. Gut. Dann gehen Sie erst die Straße hier geradeaus. Und dann? Dann sehen Sie ein Café. Wir suchen aber kein Café. Wir suchen ein Postamt. Ja, einen Augenblick. Sebentar, kata orang tua tadi. Tetapi keterangan yang sedikit sulit itu mungkin masih akan berlangsung agak lama. Kalau boleh saya berikan 2 petunjuk singkat sebentar, orang tua itu nanti akan mengatakan, di kafe itu Anda harus ke kanan. Nah, bagaimana Helga? Bei dem Café müssen Sie rechts gehen. Baru saja Anda dengar kata by, juga suatu preposisi yang selalu dihubungkan dengan datif. Bei dem Café. Bei der Bank. Bei der Bank müssen Sie links gehen. Sebentar lagi akan Anda dengar bahwa kedua gadis tadi, Krista dan Monica, mau pergi ke pensiun, tempat penginapan dulu. Dan baru sesudahnya ke kantor pos. Untuk mengatakan ini, Krista menggunakan preposisi zu. Sesudahnya menyusul pula kata sandang bentuk datif, dan sering sekali preposisi zu bergabung dengan kata sandangnya. Coba dengarkan. Zu dem Postamt. Zum Postamt. Zu der Pension. Zur Pension. Erst gehen wir zur Pension, dann zum Postamt. Nah, saudara pendengar, apa sebabnya Krista dan Monica lebih baik mau ke tempat penginapan dulu dapat Anda dengar sendiri di bagian akhir percakapan mereka nanti. Einen Augenblick, bitte. Bei dem Café müssen Sie rechts gehen. Bei dem Café müssen wir rechts gehen. Ja, rechts. Und dann? Dann sehen Sie eine Bank. Eine Bank? Und wo ist das Postamt? Warten Sie. Bei der Bank müssen Sie links gehen. Bei der Bank müssen wir links. Ja, links. Und dann? Dann kommen Sie in die Alpenstraße. Und in der Alpenstraße ist das Postamt. Danke. Vielen Dank. Halt! Einen Augenblick. Ja? Jetzt ist das Postamt aber geschlossen. Was? Das Postamt ist jetzt nicht geöffnet? Nein, jetzt ist es geschlossen. Und wann ist es wieder geöffnet? Um 3 Uhr. In 2 Stunden. In 2 Stunden? Nein. Jetzt müssen wir erst etwas essen. Ja, jetzt gehen wir erst zur Pension zurück. In der Pension essen wir und um 3 Uhr gehen wir zum Postamt. Ya, memang suatu usul yang baik. Nah, saudara pendengar, sampai di sini saja dulu untuk hari ini. Mudah-mudahan Anda akan senang dan sukses dalam mengikuti ke-25 pelajaran selanjutnya nanti. Auf Wiedersehen. Dari rangkaian Lernt Deutsch bei der Deutschen Welle telah Anda ikuti pelajaran dari kursus bahasa Jerman auf Deutsch gesagt berdasarkan naskah dari Goethe-Institut di München dan diproduksi oleh Suara Jerman Deutsche Welle. Suara Jerman Deutsche Welle mempersembahkan Belajarlah Bahasa Jerman bersama Deutsche Welle Lernt Deutsch bei der Deutschen Welle. dengan siaran kursus berjudul Auf Deutsch gesagt. Selamat berjumpa kembali saudara pendengar dalam siaran pelajaran kedua dari seri kedua pelajaran bahasa Jerman sekarang ini dengan judul Separuhnya Untuk Kamu. Baru saja Anda dengar sendiri Helga dan Peter. Hari ini juga ada Günther. Nah, sudah selesai kalian sekarang? Ada apa sih kalian tertawa? Die Sache mit Onkel Otto. Persoalan dengan Onkel Otto itu yang pernah kamu cerita, Helga. Ya, saudara pendengar, barangkali ceritanya sendiri tidak seberapa lucunya. Tetapi harus kita kenal dulu orang-orangnya. Onkel atau Paman Otto yang luar biasa kikirnya, lalu keponakannya perempuan Gisela dan keponakannya laki-laki Max yang ceroboh,
dan yang selalu mau meminjam uang saja sampai menjengkelkan. Jadi Max itu adik dari Gisela. Der Bruder? Die Brüder. Itu tadi suatu istilah baru saudara pendengar, dan Max masih mahasiswa, umurnya 19 tahun. Max ist 19 und Student. Er ist Student. Helga, kamu pernah bercerita mengenai Onkel Otto itu dan kamu tahu kata-kata apa saja yang masih baru untuk para pendengar kita? Max kan pernah bertanya, saya mendapat uang itu. Ini kata kerja baru, dapat mendapatkan. Bekommen. Bekommen. Ich bekomme. Peter, coba kamu berperan sebagai Max, Günther menjadi Onkel Otto, dan Helga menjadi Gisela. Bekomme ich jetzt das Geld? Kalau diterjemahkan secara bebas, saya terimakah uangnya sekarang? Nah, inilah persoalannya untuk Max. Dan tentu saja ditandaskannya bahwa pamannya akan mendapat kembali uang yang dipinjamnya itu. Jadi bagaimana Peter? Onkel, du bekommst das Geld wieder zurück. Mula-mula mau dipinjamnya 50 mark. Pamannya yang pada waktu itu dompetnya tidak ada dan mengira tidak ada uang di rumah, tiba-tiba menjadi marah. Katanya, apa? Kamu perlu uang lagi? Di sini ada kata kerja baru lagi. Brauchen. Ich brauche. Was? Du brauchst schon wieder Geld? Tetapi Onkel Otto perlu dompetnya dulu. Ich brauche meine Brieftasche. Itu tadi satu kalimat lagi dengan kata kerja brauchen, memerlukan. Dalam kata Jermannya untuk dompet, mungkin Anda dengar sendiri kata yang sudah dikenal, brief, surat, meskipun kebanyakan disimpan barang-barang lain di dalamnya, seperti misalnya surat bank, kartu penduduk, dan sejenisnya. Karena itu, Onkel Otto tanpa dompetnya itu juga tidak dapat pergi ke bank. Ohne Brieftasche kann ich nicht zur Bank gehen. Dan ditambahkannya, harus kudapati lagi dompetku itu. Ich muss meine Brieftasche wieder haben. Di sini juga ada kata baru. Wieder. Wieder. Wieder haben. Ya, kata wieder, lagi, bahkan sering sekali kita jumpai. Sebab Onkel Otto bukan untuk pertama kali mencari dompetnya itu. Keponakannya Gisela tidak heran lagi dan mengatakan, "Oh, kamu cari dompetmu lagi?" Ah, deine Brieftasche suchst du wieder? Max munculnya memang pada waktu yang kurang tepat, tetapi ia tidak mau menyerah begitu saja. Dengan hati-hati ditanyakannya berapa banyak uangnya yang ada di dalam dompet, dan andai kata dompetnya ketemu juga nanti. Onkel, wie viel Geld ist denn in der Brieftasche? Ya, 15 atau 20 mark, barangkali kata pamannya. Dia sendiri juga kurang tahu tepatnya berapa. Vielleicht 15 oder 20 Mark. Ya, kalau Max menemukan dompetnya itu, Paman Otto bahkan rela memberikan separuh dari uang di dalamnya kepada keponakannya tersebut, jadi kira-kira 10 mark. Die Hälfte. Die Hälfte von 20 ist 10. Hanya 10 mark. Ini tentu terlalu sedikit, sebab Max mengharapkan akan mendapat 50 mark. Tetapi untuk sementara, dompetnya belum juga ketemu, meskipun dicari-cari di mana-mana. Di meja tulis juga tidak ada. Im Schreibtisch ist sie nicht. Di atas meja tulis juga tidak ada. Auf dem Schreibtisch ist sie auch nicht. Sebelum dilanjutkan, ada lagi kata baru yaitu auto, mobil. Kita perlu kata ini karena Onkel Otto berpikir barangkali saja dompetnya itu ketinggalan di dalam mobil. Das Auto. Die Autos. Im Auto. Vielleicht ist sie im Auto. Ya, bagaimanapun juga, dompet itu akhirnya ketemu. Tetapi Onkel Otto ternyata begitu terjebak sehingga tidak akan mudah dapat melupakan peristiwa ini. Peristiwa terjebaknya Onkel Otto yang terkenal kikir itu ada kaitannya dengan angka, yakni angka-angka bulat biasa, misalnya 100, 100, lalu 200, 300, 400,
500. 200, 300, 400, 500. Dan seterusnya sampai 1000. 1000. 1000. Baik, tetapi tunggu sebentar. Kita sekarang belum mau memberitahukan kesudahan dari ceritanya, bukan? Lebih baik kalian mainkan dulu peranan di mana adiknya Gisela, Max, datang. Pamannya Otto bingung, dompetnya dengan surat-surat keterangan tidak ada, padahal ia mau pergi ke bank yang sebentar lagi tutup. Dia besok mau bepergian. Oleh sebab itu, perlu mengambil uang di bank karena dikira tidak punya uang lagi di rumah. Kemudian, muncullah keponakannya Max dan mau meminjam 50 mark. Du, Onkel Otto, hast du vielleicht 50 Mark für mich? Was? Du brauchst schon wieder Geld? Onkel Otto, du bekommst das Geld wieder zurück? Was machst du mit 50 Mark? Onkel Otto, ich bin 19 und Student. Ich habe aber kein Geld. Ich habe keine Mark im Haus. Nichts. Max tentu kecewa. Tetapi Gisela kemudian mencoba menjelaskan kepadanya. Onkel Otto sudah setengah jam mencari dompetnya, tetapi tidak ketemu juga. Max, Onkel Otto sucht seine Brieftasche schon eine halbe Stunde. Wir können sie aber nicht finden. Ya, akhirnya Max berhasil menemukan dompet itu di dalam tas surat Onkel Otto. Ketika dengan bangga menyerahkan dompet tersebut kepada pamannya, ia sama sekali belum tahu nasibnya yang mujur. Ia masih tetap berharap akan mendapatkan 10 mark, yaitu separuh dari 20 mark yang menurut perkiraan pamannya berada di dalam dompet. Onkel, bekomme ich jetzt das Geld in der Brieftasche? Ja. Nein, nein. Die Hälfte. Ja, aber was ist das? Ini adalah surprise yang kedua dari Paman Otto. Bukan saja dompetnya yang hilang diketemukan lagi, melainkan ada juga uang untuk perjalanannya besok. Pagi harinya ia sebenarnya sudah mengambil uang di bank, tetapi ia ternyata lupa sama sekali. Dan sekarang akan kita dengar jalannya cerita tadi sepenuhnya. Sementara Paman Otto sedang mencari-cari dompetnya, Gisela datang dan bertanya. Onkel Otto, was suchst du? Meine Brieftasche suche ich, aber ich kann sie nicht finden. Ach, deine Brieftasche suchst du wieder. Vielleicht ist sie im Schreibtisch. Nein, da ist sie nicht. Oder ist sie auf dem Schreibtisch? Nein, da ist sie auch nicht. Das siehst du doch. Wo kann sie sein? Ja, wo? Ohne Brieftasche kann ich nicht zur Bank gehen. Ich brauche aber Geld. Ich brauche 1000 Mark. Ich muss meine Brieftasche wieder haben. Dan sekarang datang Max untuk meminjam uang 50 mark dari pamannya. Datangnya justru pada saat Paman Otto sedang bingung. Du, Onkel Otto, hast du vielleicht 50 Mark für mich? Was? Du brauchst schon wieder Geld? Onkel, du bekommst das Geld wieder zurück? Was machst du mit 50 Mark? Onkel Otto, ich bin 19 und Student. Ich habe aber kein Geld. Ich habe keine Mark im Haus. Nichts. Onkel Otto sucht seine Brieftasche schon eine halbe Stunde. Wir können sie aber nicht finden. Ach so. Onkel, wie viel Geld ist denn in der Brieftasche? Vielleicht 15 oder 20 Mark. Ja, 20 Mark vielleicht. Ich suche jetzt auch. Vielleicht finde ich sie. Bekomme ich dann die 20 Mark? Ja, nein, die Hälfte. Die Hälfte bekommst du. Die Hälfte von 20, also 10 Mark. Komm, Max, wir suchen jetzt zusammen. Du findest doch immer alles. Vielleicht ist sie im Auto. Sementara pamannya mencari dalam mobil di luar,
Max menemukan dompetnya di dalam koper surat Onkel Otto. Dan sekarang terjadi sesuatu yang tidak disangka-sangka. Im Auto ist sie auch nicht. Hier ist deine Brieftasche, Onkel. Was? Max, meine Brieftasche. Da ist sie. Ich habe sie wieder. Onkel, bekomme ich jetzt das Geld in der Brieftasche? Ja, nein, die Hälfte. Warte. 100, 200, 300, 400, 500. Was ist das? Onkel Otto, du hast ja Geld. In der Brieftasche ist ja viel Geld. Das sind ja die 1000 Mark von der Bank. Gisela, Max, ich habe mein Geld wieder. Meine 1000 Mark. Nein, Onkel Otto, nur 500. Die Hälfte. Janji tetap janji dan Max juga berpegang pada kata-kata yang dijanjikan oleh pamannya itu. Terpaksalah uang Onkel Otto berkurang 500 mark. Nah, sekianlah dulu untuk hari ini saudara pendengar. Sampai jumpa lagi. Auf Wiedersehen. Dari rangkaian Lernt Deutsch bei der Deutschen Welle telah Anda ikuti pelajaran dari kursus bahasa Jerman auf Deutsch gesagt berdasarkan naskah dari Goethe-Institut di München dan diproduksi oleh Suara Jerman Deutsche Welle. Suara Jerman Deutsche Welle mempersembahkan Belajarlah Bahasa Jerman bersama Deutsche Welle. Lernt Deutsch bei der Deutschen Welle. Dengan siaran kursus berjudul Auf Deutsch gesagt. Selamat berjumpa kembali saudara pendengar dalam siaran pelajaran seri kedua nomor 3 ini yang khusus dimaksudkan untuk memberikan kesempatan memperdalam sedikit hal-hal baru yang Anda dengar sampai sekarang. Helga, Peter, menurut pendapat kalian apa-apa saja yang terpenting dalam kedua pelajaran yang terakhir? Vielleicht die Modalverben. Ja, können und müssen. Saya kira juga begitu. Können dan müssen, kedua kata kerja modus yang baru. Peter, barangkali kamu dapat mengutip salah satu bagian dari dialog kita yang terakhir, misalnya saja pertanyaan Arno kepada pacarnya Inge. Harus hari ini kamu menulis suratnya? Musst du den Brief heute schreiben? Dalam kalimat-kalimat dengan kata kerja modus, akan selalu Anda dengar infinitifnya di akhir kalimat. Begitu juga dalam jawaban atas pertanyaan berikut. Ich kann den Brief auch morgen schreiben. Yang menyolok kalau didengar ialah perubahan vokalnya tergantung dari bentuk personalnya, artinya tergantung dari kata ganti orang yang dipakai. Hanya bentuk jamak mempunyai vokal yang sama seperti bentuk infinitifnya. Dengarkanlah. Können. Können. Wir können, ihr könnt, sie können. Bentuk tunggalnya mempunyai vokal yang berbeda sama sekali. Ich kann, du kannst, er kann. Ya, begitulah halnya pada kebanyakan kata kerja modus. Harap Anda dengarkan contoh berikut dengan müssen. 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 Ich muss, du musst, er muss. Wir müssen, ihr müsst, sie müssen. Keistimewaan lain dari semua kata kerja modus adalah bentuk orang ketiga tunggal tidak mempunyai akhiran T seperti biasa. Bunyinya sama saja seperti bentuk orang pertama. Ich kann, er kann. Ich muss, er muss. Ini sudah kita lihat juga pada kata kerja ich möchte yang digunakan sebagai kata kerja modus. Ich möchte, er möchte. Helga dan Peter, cobalah kalian ambil beberapa contoh dengan kata-kata kerja modus dari siaran pelajaran terakhir supaya penjelasan teori tadi akan lebih mudah diingat kalau sering mendengarnya. Saya kira banyak pendengar kita juga akan lebih senang begitu. Kita tentu masih ingat Onkel Otto pada waktu mencari dompetnya, bukan? Ohne Brieftasche kann ich nicht zur Bank gehen. Ich muss meine Brieftasche wieder haben. Wir können sie aber nicht finden. Ich kann sie auch nicht finden. Berbicara tentang kata kerja,
Ini ada petunjuk sedikit mengenai kata kerja sein yang sama sekali tidak teratur. Bentuk infinitifnya baru saja disebutkan sein. Helga, cobalah berikan contoh sebentar beberapa kalimat dengan bermacam-macam bentuk personal dari sein. Tidak usah terlalu bagus, yang penting bisa dimengerti. Oke, Helga? Ich bin im Zimmer. Onkel Otto ist auch im Zimmer. Wir sind im Zimmer. Wo ist die Brieftasche? Wo kann sie sein? Kata yang terakhir adalah infinitif sein yang berarti adalah atau ada. Maka pertanyaan tadi barangkali dapat diterjemahkan, kemungkinan ada di mana ya? Baiklah, saya kira akan bermanfaat sekali untuk para pendengar kita kalau kalian mengarang percakapan singkat dengan beberapa kalimat pendek seperti tadi, sekedar untuk didengar sajalah. Wo ist mein Koffer? Wo kann er sein? Er muss hier im Zimmer sein. Ya, bagus. Teruskan lagi. Wo ist denn meine Uhr? Wo kann sie sein? Sie muss im Koffer sein. Wo sind unsere Fahrkarten? Wo können sie denn sein? Sie müssen im Schreibtisch sein. Wo ist mein Foto? Wo kann es denn sein? Es muss auf dem Schreibtisch sein. Wo sind denn eure Pässe? Wo können sie sein? Sie müssen im Auto sein. Wah, hebat sekali kalian. Hampir semua kata ganti orang diulang sekaligus. Tetapi hanya benda saja yang kalian ingat. Dan tidak ingat orang. Wo ist Max? Wo kann er denn sein? Er muss hier im Zimmer sein. Wo ist Inge? Wo kann sie denn sein? Sie muss hier im Haus sein. Und wo sind unsere Freunde? Wo können sie denn sein? Sie müssen im Hotel sein. Ya, terima kasih. Dan sekarang istirahat sebentar ya, dengan diselingi musik sedikit. Sekarang kita lanjutkan lagi, tetapi dengan membicarakan soal lain, saya kira ada baiknya jika kalian jajarkan sekali lagi kata-kata sandang bentuk datif yang baru, yaitu dem dan der. Bei dem Hotel müssen wir rechts gehen. Bei der Bank müssen wir links gehen. Dem adalah kata sandang bentuk datif untuk kata-kata benda maskulin dan netral, sedangkan der adalah kata sandang bentuk datif untuk kata-kata benda feminin. Kadang-kadang Anda tentu juga sudah sering dengar kata sandang datif itu berpadu dengan preposisi yang memerlukan datif. Harap dengarkan. Ich muss zum Bahnhof. Ich möchte zum Postamt. Ya, bagus. Preposisi zu yang di sini menandakan suatu sasaran yang dituju adalah satu-satunya yang dapat berpadu dengan kata sandang feminin bentuk datif der. Jetzt gehen wir erst zur Pension. Dann gehen wir zum Postamt. Ya, zum Postamt. Jadi zu dapat juga berpadu dengan kata sandang dem. Preposisi in juga bisa, misalnya im Koffer. Was haben Sie im Koffer? Im Auto. Soal datif ini akan sering kita jumpai lagi kelak. Untuk kali ini, cukup sajalah demikian. Datif itu selalu diperlukan misalnya jika berbicara tentang di mana adanya sesuatu, di mana adanya seseorang, atau di mana dilakukan sesuatu. Coba tolong buat beberapa contoh Helga dan Peter. Wo ist die Brieftasche? Vielleicht im Schreibtisch? Vielleicht auf dem Schreibtisch? Vielleicht in dem Koffer hier? Wo ist Walter? Vielleicht in der Pension? Vielleicht
in der Stadt? Wie viel Geld ist in der Brieftasche? Terima kasih. Saudara pendengar, sekarang saya ingin minta perhatian Anda sedikit untuk soal lain, yaitu untuk beberapa kata kecil yang kalau disisipkan menyatakan perasaan tertentu dalam suatu ungkapan. Anda tentunya masih ingat, Max melihat bahwa di dalam dompet pamannya ternyata ada uang. Nah, bagaimana dikatakannya, Peter? Du hast Geld in deiner Brieftasche. Ya, dan sekarang coba kamu menyatakan surprise atau keheranan yang dirasakan Max. Du hast ja Geld in der Brieftasche. Surprise atau rasa heran di sini dinyatakan dengan kata ya yang disisipkan. Contoh berikutnya, Max bertanya, ada berapa uangnya di dalam dompet? Wie viel Geld ist in der Brieftasche? Dengan menyisipkan kata den, Max sekarang menyatakan rasa ingin tahu daripadanya. Dengarkan. Wie viel Geld ist denn in der Brieftasche? Kata den tadi hendaknya jangan tertukar dengan kata dan. Contohnya, Max bertanya, maka nantinya saya akan mendapat uangnya yang 20 mark. Bekomme ich dann die 20 Mark? Keterangan waktu dan di sini mengandung arti kalau ketemukan dompet itu, maka... Nah, sekarang ada satu soal lagi. Akan dapat dilihat segera jika ada dompet di atas meja dalam keadaan terbuka. Karena itu, Paman Otto kepada Helga tidak akan mengatakan biasa saja. Kamu lihat itu. Das siehst du. Melainkan dengan agak jengkel, seolah-olah jengkel karena kebodohannya. Das siehst du doch. Begitulah makna dari kata kecil doch tadi di akhir kalimat. Dan sekarang ini saudara pendengar, seperti biasanya di tempat ini, beberapa petunjuk lagi mengenai lafal atau pengucapan kata-kata Jerman. Pernah saya jelaskan sebentar 3 macam vokal yang dalam tulisan hanya mempunyai tambahan 2 titik di atasnya, tetapi pengucapannya berbeda sekali dengan pengucapan ketiga vokal yang sama tanpa 2 titik di atasnya. Kalau mempunyai buku pengantar kursus ini, Anda dapat membandingkannya sekarang. Harap dengarkan baik-baik. Kommen, können. Kommen, können. Itu tadi 2 kata kerja dengan vokal yang berbeda sekali. Dalam contoh berikut, perbedaan vokalnya bahkan dimaksudkan untuk menandakan bentuk tunggal atau bentuk jamak suatu kata. Ini sering sekali dijumpai. Der Pass, die Pässe. Der Pass, die Pässe. Der Bruder, die Brüder. Der Bruder, die Brüder. Begitu pula gunanya perubahan vokal pada kata kerja modus müssen. Ich muss, wir müssen. Ich muss, wir müssen. Ich muss, wir müssen. Dan dalam contoh berikut, kedua vokal tadi bahkan terdapat dalam satu kata yang sama. Zurück, zurück. Juga 2 vokal yang bunyinya berbeda sekali seperti au dan oi, dalam tulisan perbedaannya hanyalah 2 titik di atas salah satu hurufnya. Harap dengarkan. Ein Haus, 2 Häuser. Ein Haus, 2 Häuser. Dan sebagai penutup saudara pendengar, beberapa kalimat lagi supaya dapat Anda dengar perubahan bunyi vokal-vokal tadi dalam percakapan yang ada artinya. Jika mungkin, harap bandingkan tulisannya dalam teks buku. Sind diese 2 Plätze frei? Nein, nur ein Platz ist frei. Schön ist das Café, aber es ist schon 4:30. Fräulein, ich möchte ein Stück Kuchen. Die Hälfte bekommt meine Frau. Es ist schon 5. Ich muss meinen Pass suchen. Nah, sekianlah untuk hari ini saudara pendengar. Sampai jumpa lagi. Auf Wiedersehen. Dari rangkaian Lernt Deutsch bei der Deutschen Welle telah Anda ikuti pelajaran dari kursus bahasa Jerman auf Deutsch gesagt berdasarkan naskah dari Goethe Institut di München dan diproduksi oleh Suara Jerman Deutsche Welle.